South Garo Hills a·jani Siju songo gital tarienggipa kal·chakram biapko Rongara Siju constituency-ni MLA aro Meghalaya a·dokni Cabinet Minister Rakkam A Sangma niangaha. Ia nitobegipa a·bri ja·rek sambao tarienggipa kal·chakramko robol kal·chakna gita artificial turf-chi tarienga. Ia kal·chakramko tarianio an·tangni chu·ongnikaniko parakatengon ia kal·chakramko mikkang bilside matchotna ka·dongengani gimin mikkang bilsionide ia gital kal·chakramo robol kal·susaanirangko ong·atna man·ginok ine Sangma an·tangni ka·dongchakenganiko parakataha. Anga da·alo ia Siju playground artificial turf-na kam ka·enggipako nina re·baa. Aro ia kamrang bilongen improve ong·engaha, aro chinga somoi gita matchotatna gita dongenga. Da·o ia Siju haida South Garo Hills-o skanggipa artificial turf playground ong·gen. Aro chinga iako next year-o matchotna gita ka·dongenga. Ia playground, aro Meghalaya a·dok gimikko ba India a·song gimikko ge·sa nitobatsranggipa playground ong·gnok, mane ia Siju a·brini nokrek, a·brini kokkimao ga·aka aro National Highway number 217-ni sepango ong·a. Namen jakkaltobegipa biap ong·gen aro ia ge·sa nitobegipa biap ong·a. Sijuni ka·mao nitobegipa Dobakol Cave donga, aro Goera Patal donga, aro Simsang Chibima donga. Paksachi Rongsu song donga, aro ia sepak Tolegre, aro Nokrek a·bri, aro iani jatchio ia Siju songjinmani a·kawe a·bri dakgipao ia playground donga. Uni gimin ia Meghalaya namen nitobegipa playground ong·gnok ine chinga ka·dongsoenga, aro chinga kamrangko nike anga namen kusi ong·a. Kamrang da·o ta·raken ka·enga, aro chinga playground-ko man·atebet seng·gerang matchote, ia Chijolni, district-ni, state gimikni chadamberangna chinga pakwatna ka·dongsoenga, aro iako bimung ong·atna dakchakgipa an·chingni Honorable Chief Minister Sir Conrad Sangmako mitela gita ska, an·chingni district-ko aro A·chik a·songko Meghalaya a·dokko ratona dakgipa chadamberangna platform-ko on·a, ia dakgipa playground-ko da·alo tarie on·aniko nike namen gisik ka·tongoni kusi ong·a. Nang·ni janggi tanganio sawa cherongbata? Nang·ni gisik ma·taning? Taningde aganronga, pringni chakate exercise ka·rongbo. Indiba gisikde aganska, on·tisa tusikobo. Da·o taning aganenga, gito komi cha·bo, be·en an·senge donggen. Indiba gisikde sikjaenga. Ua maman salanti parata cha·ronga. Mamung ong·jade. Taning aganskaenga. Knal maiba dakgipa sabisiko man·eming cha·na man·srangjajokode mailap? Nan tongsala tuchi choliatbo. Indiba gisikan manija. Cha·ode gimikkon cha·gen ine chanchia. An·ching gimikan ma·sia. Ia to, chini ba kariko agre cha·ode an·chingni be·ena namja. Indiba mai dake? An·ching chanchia, cha·ora angara milasa milaigen. Ong·aigen. Angara film star aro Olympic kal·nagipa ong·ja. Indiba to, kari, chini cha·aniko komiatjaode high blood pressure, heart attack, stroke, diabetes, mikron nika komiani, ka·rongte nosto ong·ani, ianoni jeba ong·na man·aigen. Aro iarangni a·sel neng·nikani rarako man·gen. Cha·ani ringani mamung ong·ja, indiba pilak nang·ni janggi tanganio gimikkon nangchakiagenok. Kenna nanganikode ma·sirika ong·ba, da·ode ian an·chingna altupatatgenok. Da·ode nang·ni taningko sakse latboha. An·chingni salantini cha·anio toko komiatna nangode, da·alo an·ching indita cha·enga ong·ode, ka·sinsin uko komiatboha. Aro baditaba salangni ja·mano aro on·tisa komiatkubo. Kari komiatnabe apsankon ja·rikbo. Bijak song·miting somoio ka·sinsin komiatna ranta ka·rongbo, aro salad, doi ba biterangode kariko on·srangnabe. Na·a cha baksa chini ringama? Mamung ong·ja, ringaibo. Indiba adha chamos komiate ringbo. Aro adede sal ja·man? Ma·sijokonba, uni gimin chanchibo. Nang·ni salantini janggi tanganio dikdikprako sawa chienga? Nang·ni kari, chini aro to cha·aniko da·aloni komiatna a·bachengboha.